conscious ni. Nang lungning khou laalou bam ni, laalou mak bam ni, ei ta bam ni, ta bam puni, nang suk thay thay mak bam puni, nang rui suai bammei tuang phey ba tw rui, nang tabui ravchaptatmei mei cho, mei hei dinc puni. Kummei sa ti thu, aniu tuang phey ba hei ruina, adih kamna khang aniu tuang Christian tuang panty khou, nang lwmmei panty khou, Ravguangc le nang anana bam e, ramhmei tei duna bam e, nang Christianmei de, nang Christianmei ramh mak ge twmei, adih khang nsin bo twmei tei aniu how the. Aniu tuang suai baan hei ruina, aniu tuang ravchap ravriak akhatni aniu lwm bammei Ravguangc hei thow cho twmei dinc pat the twna sa e. Kumna aniu asei hei Christian akhat swna, Ravguangc ruina aniu ta kawloumei khou tabui cho twna sa tiki, Ravguangc Khrista tuang lamchat, character, katuang lamchat ti hei meic gaymei hu khou lungcrian pat kadu khang, reveal lungcdauh pat kadu khang, Ravguangc e aniu ta kawloumei ta ni, nang Christianmei pui sw kandiu, Christianmei twna sw kandiu, ramhmei tei Christianmei gaanv sw kandiu, ramhmei tei Christian kaikhunc sw kandiu twna Ravguangc ni nang aniu ta kawloumei hei tabui khang bo tiki, Khrista tuang kheiliak, Khrista tuang gaymei lwnlung ti hei meic hei chumei khou, kandih na hei chumei khou, puiruh na hei chumei khou sadauh dincdauh lungcdauh ta kandiu twmei zaeng rui nang Christian sw ti khang Ravguangc ni nang ta kawlou tuang the. Kumna nang ruina Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta ata kanloumei pu ding e, cross khou kazei haeng keylouna ata thuakloumei pu e twna ning e sai ti thu, nang tuang kheiliak kaguayna khou Khrista tuang kheiliak hei aniu lungcdauh ni na e twna sa e. How e aniu suai bammei tuang phey baan ni, meicpui tuang phey baan, meicpui tuang phey baan ni how e. Kumna sa e, hei hyloumei tuang latkaeng how de. How de ni, aniu pa zauc khou tabui e. This is how women used to dress before Satan become a fashion designer. Kian ta de. Ni, heikummei tuang phey baan hei Satan Lucifer twmei pu tw ruina fashion designer sw mak ganv khou, fashion designer sw gang mak bu khou asei tumei azuh ruina piumei tuang phey baan kummei hei e tei. Heikumna piu bam khwan e tei. Satan kandih khou guangna maansei ta thiam lapmei ganv khou tei kamei fashion designer sw lak mak ge. Tiki khe ki kena, mei hei nuh ni tuang ram khe twna kuan tu pou sw rap khou ruina phey baan ni kalai khat e. Satan ruina kuan tu pou, kuan chau pou sw mak khou, phey hui thau mak khou suai bammei tuang phey baan kummei hei tei tumei guay ra. Ni, picture khou hei tina zauc simei nai bam de map swlou ki ti thay ni bi zaeng khou ruina mei hei tinchen tuang. Mei rui tabui sa bo, this is how women used to dress after Satan become a fashion designer. Ndauh tu Satan ruina kuan khou ta kudungc ta chau thau ra, phey hui thau ra mei tang khou tumei guay mei tuang phey baan ni piu thau. Lan di bo ya chum dai. He ti ti he tu tu tau kuam ni kuam gu tu de. He ti ta chum na si he a. Nanu he sa ta ngam ni tuang ram the. Ai naniw ta piu bam e ta tuang ram e ai samei ha. Tiki Satan ruina maansei tuang kuan piu khou, kuan lai khou tii kalai tuang e, hei di khou tii kalai tuang e. Pa kei rapmei nunc tei Satan phey hui thau mak ge, fashion designer sw mak ge. Tiki kanak khat tiki kamei kuan hui thau ra fashion designer sw thau ra tiki mi tuang phey baan za de. Tu asei tuang tumei guay ruina piu thau ra. Tau nu the sei tuang lat sa guay hei ni. Ai le guang cham bammei, akaina nunc swmei twna nunc khou ni, kailuang khou bammei twna nunc khou ni, boarding khou bammei twna nunc khou ni, tau nu the kan sei. Tau kadu thu twna ni ai sa tuang the. Mei samei ganv khou, sei ai duak dang bammei twna nunc thuan ata kasu dat la khe ni tai mak. Tiki tumei twna ram ai sa nimei gaymei ta ni sa bam de. Ni phey baan ha. Mi hei the. How gay bo, phey baan ram piu ha. Mi hei tabui sa e. This is how men used to dress before Satan become a fashion designer. Nganvmei guay ne, Satan tu ruina phey tu pou gu sw makmei hu khou, heikummei phey baan hei piu bam khwan ni tei than thiak thiak ra, liam siak siamna. Kummei ki ndauh thu kum tha. Ni. Satan ruina phey hui pou gu sw ta la tiki, gaymei guay tuang dress e kum thau khou the se. Mana pana lit kadu khang tiki mana thek pat dut dutna rit thau the se. Kumna pu dai. Ni, ai ni gaanv panty taanv nangmei kadak ta thu kum ni ra rap thau nina. Mi khou kum twna Satan rui tuang khang rau ni hui rou twna se. Pari akhat sw e. Kana pui hei. Kapaeng kazaeng thu latrik cham tat the. Latrik cham tatna kai guang damei ganv thu, phey baan tei khra towmei tuang phey baan zat ti, jeans kanu sini tabui a nunu tuang kakmei ra mei nai ding e ni. Lu gang twmei thu, kapui rui na sa e tei, as, ana pui thu Delhi tu rui katum langna pat twna, phey kuan hui ruailoumei phey baan phungc pat the twna sa e tei. Mei kai tu hui ruaina nuh the twna zuanlou tu, kapui rui tu hui ruailoumei phungc pat tike ana pui hei ta tuang se. Heikumna aniu tuang maansei na na tuang phey baan na, mi tuang trends of change kalai guangmei thau di dai tike Seitaan rui twna se. Seitaan rui na phey hui pou khou sw rapmei ganv khou nang tuang phey baan guay hei tii kalai khou ra. Mi khou tw rui aniu khra tu sa thau rui mi di Tharve twmei pu rui tabui sa e, nang tuang phey baan rampiu khou tw rui nang thow ta lwm bo twmei nsin pat the. Ningtingmei guay rui sa e, the way you dress will tell you who you are, and I can tell you your future by looking at your dressing. Nang tuang phey baan rampiu khou ta zaumei ganv khou nang tabui mei sw guang puni bo twmei ta ai salou ngam e twna ningtingmei guay rui samei ti kumna, asei nzianmei akaina nunc swmei, rupryan swmei, puipu swmei, na nunc guay swmei, aniu tuang phey baan hei rui na nang tuang Christian tuang panty khou, atuang Christian tuang panty saeng luan khou gayna aniu ti Seitaan biak zay khang ramhmei tei Ravguangc biak khou ti tat khang twmei tanna mi khou tei decision la nimei bam nai e twmei ai kumna salou ni. Zephaniah twmei tuang Bible bam chapter 1 tuang verse 8 khou kumna sa bo, and it shall come to pass in the day of the Lord's sacrifice, Ravguangc khang ravkheng nimei tingmik nungc guay kumna guang pan the. Mi khou tu tabui, ai rui na guang na nunc guay ta, guang guay tuang na nunc guay ta, akhatni strange appearance, angakmei how zat zat makmei tuang phey baan piumei nunc ta ai rui kamut kamaina swluai puni. Amplified Bible khou zauc ke, lavish foreign apparel reflecting their paganism. Lavish. Howmei ganv khou kaluang lukmei, peyna tai la khou sa ta arang ara, palik palamei heikumhmei tuang phey baan piumei nunc ta ai rui swmaan puni twna Zephaniah khou salou. Heikumhmei tuang dressing guay tei Ravguangc rui na nuh mak the na se. Mi khou paganism, kaniw tuang culture di the twna Ravguangc ta kalummei tuang phey baan achap ariak tu hei e. Ai heikumhmei tuang ravchap ta the, hei tuang dress, mi tuang dress suai na nang kai khou tam khou na pu rui, na pui na pu rui abung na guang tu guang tu talou kan dai. Mei swm sat pana kagitna kathau kana di e. Kum pala dai ni. Heikumhmei tuang phey baan piu la la kana, ai de theimei kandih khou twna tat bammei nunc tei tei Ravguangc ta ai swmaan kan de, twna Zephaniah khou hylou. Ni, nangniw ni kingchui o, nangniw ni kingchui o, thei namei puipu guay ni kingchui tu, ai ni kingchui tu de. Ni, hei hei Ravguangc ni na saloumei ha. Zauc, clothes, aniu tuang phey baan twmei hei non-verbal communicator samei thu, lat sana kachu alam makmei hu khou nang tuang phey baan tw rui na aniu ta tii alamlou e na. Nu ni di ni, nang ta kachu mak bam sini kha khou sa kamei tu kum relate sw ngam de, kariang nai ngam de. Aniu tuang phey baan tw rui, anei hi, hello, nang thow ram twmei dai, akumhmei taanv taanc bam tuang ta kachu kari mak sini nang phey baan rampiu rui, atuang phey baan rampiu rui, o, meipu tei kumhmei mei de, meipui tu kum kan de, meina tu kum kan de twmei hei sa patlou ngammei tuang, heikumhmei tuang dai kamei tuang akhat ni tei mei tuang phey baan. Kumna aniu mi hei chariak thayna piu khang kage nai e. Zauc khou, okay. Ravchaptatmei akhat swna, Christianmei twna akhat swna heikumna piuna lung o, gaanv akhat swna heikumna piuna lung o. Ai samei ning la liu, coat lu tho thuan rui, necktie sui tan tan na the tu tuang ram mak ge ai samei thu. Tiki nthan thiak thiakna nang khou nai bammei lan na ta ti ha. Piu than thiak thiakna, piu liam siam siamna, piuna chadana lung ni ne. Twna nunc ni heikumna lung ni na, daimei pui kumna mi ti ram makna, gaanv nunc guay rui na heikum thau ta ni sai ta. Khou e tu tat dam ni ram na, tat ti tat ti mei lei rou, khuri tai sa kumna mana paan khou tu ta, mana paan ti rou na thek kuk ngamlouna tat thau the tei ta thu. Akhatni twna nunc rui na heikumhmei tuang phey baan suaina lung thau the tei thu. Ni, nangniw zauc na kana nui khang na ram mak ge ai sa bammei, I'm very serious. Nthukna sa tuang de. Heikum thau kani sa ti thu, puipu swmei guay nang na ta riak nimei ganv tang di. Akhatni twna gaanv sw bammei guay, ai sw bammei tabui bo twna ding khat twna makum kei kalam nai the. Kage nai the kalam thu, nang tuang phey baan rui nang lungning ta tian sinna bam hei, nang Ravguangc rui duna tat the. Heikumhmei khou rui duna tat pat khang nai. Our outward, aniu tuang peng gam khou how bammei aniu tuang lun lungc rui na Christian tuang values, nang tuang Christian swmei tuang gun ga tei nsinna ta bam tuang the. Aniu tuang gun ga hei nsinna ta bam tuang the. Kum thana aniu chariak thay khang kage nai. Kumna as Christians aniu ruina sa nuh mak ge. Hei, aluna nang tuang pheyban tei how si mai e, kumna piu tei nang ning ram e. I don't care. Akhang how gay ta piu tei nang khang ram e, piu bammei twna sa nuh mak ge tei Christianmei khat swna. Ni khou kumna sa bo, what I look like is no one's business. Nang thau ram e, twmei lat hei aniu kaning pat nuh mak ge tei. Ganv khat rui nang tuang pheyban khou tei comment ti e sa tei aniu mak khumlou khang kage nai. Kalam thu khou zauc ni underline swloumei, because kalam thu what we look like reflects our own, on our Lord. Seventh Day mei twna khat swna, Christianmei twna khat swna, ganv khat swna, akhatni Christianmei puipu akhat swna, aniu ruina piu bammei tuang pheyban hei ruina nang Ravguangc, nang rui kalum bammei tuang Ravguangc, Poubauhmei twna zingbangc kum kalum bammei tuang Ravguangc tei nang cham pan nang ram nang cham rian khou, kandihmei hu khou nang mei tei reflect ti ndauhna ta bam bang de. Kumna pheyban khou ta ti aniu mak kum chui la ra kan, aniu tuang pheyban ruina aniu tuang lamchat tei tizuan mak khang kalam ni na e. Kaneimei Corinthian tuang 3 tuang 2 khou tabui salou bo. Second Corinthians chapter 3 verse 2 khou kumna sa e. Bible ruina sa e, You are our letter. Nangniw guay hei, Christianmei guay hei, sei khou guang dungcna bammei, nzianmei phuamlingmei nac nunc guay, alau nthau kaguayna ti tei Bible rui tabui sa bo, nang thu aniu tuang chithi the, letter the, written in our hearts. Aniu tuang lungning khou hylou ka the, Ravguangc tuang lamchat lamguang hei, Ravguangc lamzianna hylou ka the, heikumna sana swanna lungc ni na e twmei nang tei hylou ka the. Khou e zauc khou kabam, known and read by all people. Nang ta tiam maansei nang tingmei kum nang ta pana bam tuang e. Aniu chithi thamei tabui nang tha tuang bo. Chithi hymei hei pa ti khang ni, second kan ti khang cho. Khou twna ganv, nangniw zianmei thu kakhat nai khang the na. Chithi tii ganmei nai bo. Taw ganv tu chithi tii damei khou WhatsApp khou, ha, aduda bam khou rui na ni. Puipu nunc guay ta than the mei tei chithi tiina gang dungc bammei sin the na khou ta. Ramh dai aniu ganv khou thu, ai gandai hakmei tiki thu, mei nung zung tu gandai hei zaeng rui. Ai ni chithi tiimei ganv di khou the na si. Chithi tii kanina, twna rui ganv khang ganv rui tii khang, mei tei han palamna pa la. Tiki aniu ruina, twna pui khang ganv khang tii kummei thu anei kang de pa bammei ta. Tiki Ravguangc ruina anei khou tiiloumei, nang ni chithi the twmei thu kandihmei guay rui pa bam e tei. Ni kandihmei guay rui how bam. Nang lat sa khou tina ramh mak ge, nang tak tu khou tina ramh mak ge. Tiki nang tuang peysuai pheyban khou ti nganvna, maansei ruina, o, Adventistmei twna nunc khou kum khang da. O, Adventistmei ganv nunc khou hei kumna piuna, kumna rough khou kumna lung bam tuang dai twmei zauc duak kadi de. Mei aniu sariak thay ti nai. Kummei sai tei thu Bible khou, is there such things as Christian dress code? Christianmei ruina piu nimei tuang pheyban dress code hei kum dina de twmei hei nai bo. What does your clothing say about God? Nang tuang pheyban tu ruina Ravguangc hei tabui e twmei nsin bam bo. Christianmei tuang pheyban thu uniform akhat nai, na nunc tu uniform nai kumna Christianmei tuang dress code hei kumna nai twmei hei Bible ruina nsinlou bo. Aniu zauc khou ni. Reymei Timothy 2 tuang 9 khou kumna sa e. Reymei Timothy 2 tuang 9 khou kumna sa e, Timothy rui, I mean, Paul ruina Timothy khou Ravguangc khou katiuloumei tuang latkaeng rui kumna sa e. Ntumei guay hei modest, mpeyna, liu keymei, heikummei tuang pheyban suaimei ta ti ai ruina kahaw e twna kumna sa e. Kumna kaniw hei decent swmei, appropriate swmei, samei tuang kahian sin makmei tei kabam kaganv thei layna piu suina piu bammei ta ai rui kahaw e twna Paul ruina kumna sa khwan e. Verse 9 khou kumna sa e, kaniw guay hei kaniw tuang sam ru ruina, ramh mak ge sai tei kachaek lupa dandi ruina, ramh mak ge sai ta pearls hei taw kaman kung kungmei ruina, ramh mak ge kaman kung kungmei expensive clothes, pheyban akhat khou, phurit akhat khou cheng sui kamlu tiimei ta, mi kummei tei suaina bana lung bammei dai khat sa kahaw mak ge. Heikum lak ni nai e twna sa tuang e Bible rui sa. Kum lak ni nai. Mi tei Bible rui sa tuang e. Dress modestly twmei khou ni zauc khou khou e. Icham chamna, mpeyna than thiak thiakmei tuang pheyban ram piu piu o. Hawai ni heikummei tuang pheyban na. Ganv nunc sa sini hou gay khou ya. Twna nunc ki sa da hou gay ni. Heikummei tei ti modest twna sa e Bible rui. Heikummei tuang pheybaanv piu o, katuang e Bible rui samei. Less skin revealing clothes. Modest twna mi tuang Timothy khou saloumei hei tabui sa tuang bo tiki Bible khou zauc tiki mei hei aniu tuang gi, aniu pumc tiihow gay makmei tuang pheybaanv piu o tw tuang na. Kumna dai ni. Mei sa pat de, se, twna nunc ta direct direct sa pat thina zing tu. Sa makna ni nuh mak tu de, tazuang tazuangmei nunc tu, purei le sini, kabung tang kai tu le ma ding e. Heikum nuh e. Tawmei khou saloumei, modest sw nina the, nang tuang pheybaanv ta, modest sw nina e tw tuang. Modest swmei twmei khou hei dai. Heikumna piu o tw mak kina si. Modest twna Timothy khou samei khou, nang pumc tuang, nang gi guay, nang pumc tuang parts guay, tiihow how riangmei tuang pheybaanv ta piu o twna sa tiki. Seitaan ruina kha tu sa kumna, uan gang chau rapmei tang ruina, mei pumcmei tiihow gay gayna twmei khou piu thau rap. Twmei na ramei, gaanvmei ni da. Heikummei tuang pheybaanv hei, Ravguangc ruina piu riu. Piu nuh mak ge. Twmei hei Ravguangc ruina nzianlou. Mi tei modest twmei khou ningtowlou ni nai. Aniu ruina pheybaanv piumei ganv khou, pheybaanv hei nuhmei kam body reveal sw makmei tei ti pu nina the. Twmei hei aniu thay. Katang khou, dress decently twmei khou. Decent twmei khou tabui sa tuang bo. Reverence or respect. Nang rui piu bammei tuang pheybaanv tu ruina, maansei akhat rui nang ta chakhwang chabau swlou nuhmei tuang pheybaanv rui piu piu ni nai ta. Ni, aniu tuang dress ta ruina, ganv khat ruina nang ta chakhwang swlou nuhmei tuang. Stylish sw makmei, fashion peyna sw makmei, trendy, elegant. Heikummei tuang pheybaanv nunc na. Peyna kuat kari karana parik parokmei tuang pheybaanv zat e. Piu nuh mak ge, ti doi Bible rui de ala mak ge. Timothy khou saloumei tuang la. Zauc. Heikummei tuang pheybaanv hei. Mi hei aniu ruina piuna lungcmei ganv khou, maansei ruina nang ta chakhwang sw puni, nang rui ni maansei ta chakhwang sw puni. Nang tuang pheybaanv ram piu ruina, nang tuang lungning ta ni kasiam puni. Example kumna sa zauc khou. Half pant akhat tuangclou tho, T-shirt akhat ritlou tho, sneaker akhat tuangclou tho twna. Luan patmei ganv khou, kadat chamei ta surok khou bottle lang dat kai bam san kasui prap ram ni dina. Ni, coat suit swlouna kum patmei ganv tu, bottle lang khou kasui ni mak ge na khung guak phuam puni, khung rau phuam puni, mei tuang lam khou liam siam nimei tuang lungning gang mak da. Pheybaanv piu than thiakmei ganv. Mi ti kumna nang rui piumei tuang pheybaanv ruina, respect, chakhwang laa tow nuhmei, chakhwang tii nuhmei tuang pheybaanv piu o. Heikummei tuang pheybaanv aniu piu ni nai e, twna Bible ruina kumna sa the. Taw sa tabei tei ni peyna fashion sw makmei. Heikummei tuang fashion designing nunc na, aniu Christianmei nunc rui piu nuh mak ge. Twna nunc guay kingchui o. Ni, kingchui the. Twmei twmei khou. Heikummei tuang pheybaanv na, aniu nac nunc piuna bam the sa tei, puipu swmei guay rey rey bam ta nuh the. Mi tei nuh mak ge. Mei ta dinclouna. Kalam thumei aniu tuang latkaeng ra mak ge. Ravguangc tuang latkaeng ni lou. Mei hei decent twna kaw mak ge na se Bible khou. Timothy khou saloumei ta. Ravguangc nac nunc tu pheybaanv khou maniam mapuina, chakhwang laa tow nuhmei tuang pheybaanv kahaw e twmei khou. Heikummei tuang pheybaanv ta ra mak ge na se. Mi zat hei nuh mak ge, tuang hei Bible rui samei ni kum sambatna sa. Heikummei tuang dressing nu. Ni, how e taw kan. Taw kan tuang fashion na charinna tat ta the. Khang da ngam mak ge. Heikummei tuang pheybaanv guay decent sw mak khe twmei Bible rui kumna din. Ni zauc khou gaanvmei puni, twmei na how ding e tawmei ta. Gaanvmei tuang dressing ni zauc. Hei ni. Kum ta guangna. Nang ta halau, nang ta kuay the khou nuh padai, rammei twna nunc. Nuh kana de fashion kahawmei sin dina ni. Mi ti kum nuh mak ge, tuang e gaanvmei nunc ta ke the taw sa bammei ni. Gaanvmei nunc ta ke the. Heikummei tuang guay hei, Bible ruina decent swmei pheybaanv twna sa mak ge. Heikumna piu thau kani ta, heikummei tu gaanv panty tu mata khat khat dat ta bo. Gaanv panty tu maansei tuang fashion trend khou taw tatloumei ti tu karapouc kaimei ganv khou akum nina twna ning bam nuh e tiki. Nei khat nang rui piu thau bammei tuang pheybaanv rui. Kha tu Corinthian khou samei khou nang chithi ni, nang hei dinc daw khou bam tuang di maansei guay. Kha tu Nehemia khou aniu rui, Zephaniah khou aniu rui pa kamei kumna. Heikummei tuang pheybaanv khou bammei guay tia. Ai rui nangniw ta dandi di ta de swmaan. Ai nuh mak ge. Timothy khou gut pa da tiki modest sw nina di doi. Nang gi tihow gay nuh mak ge doi pheybaanv piumei ganv. Decent sw nina di doi. Chakhwang laa tow nuhmei, chakhwang tii nuhmei tuang pheybaanv piu nina di doi. Heikum zinzana fashion designing elegant swmei, kazat kazat duanglouna kasap kasap ni zat tei nuh mak ge. Bible. Okay. Ni. Zauc ni tu ya, half pant tuanglouna necktie kasui lum. Kummei zat ni peyna nai the taw ha. Necktie kasuai rana chappal pek pek ta bammei ni nai se. Heikum riu ta tuang, mei ti sw tei nang tingkauh khou ntra mak khe ta tuang cham na ram e ti, nang Ravguangc zauc zuan ta bam the ke. Nang mei ti kum sw thau the ti tei, heikummei tuang phey baan sw ta bam the tei, Jisu Khrista tu kum tuang di oi twna sin ta bammei rui sa the ta tuang, si Bible sa. Heikum lak ni nai, kum lak ni nai. Mathang khou. Ni, kum e sa ti tu aniu Khristianmei tumei akhat swna, Khristianmei gaanvmei akhat swna, maansei ta chakhwang swmei, maansei rui aniu ta chakhwang swmei, akhatni Ravguangc ta chakhwang swmei, baihbaihmei ta chakhwang swmei, aniu tuang phey baan rui akum ta phungc guang nina bam, phungc guang nina bo. Tabui tuang phey baan aniu rui paanna lungc thaumei ganv khou, Ravguangc ta chakhwang swmei, maansei rui maansei kak khou chakhwang swmei, akhatni arana khou mei rui chakhwang swloumei tei laatow puni bo twmei tuang lat thanna, question na, aniu thanna lungc khang kage nai. Heikumna lungc khou tu, sei twna nunc guay, nail polish zauc ni, how gay ding e na, how gay dai, charynna how gay, kum riu. Taw kan twna nunc tu heina ramei cho, kagui ai di kan nunc khou sa ding e ni, kabaanc tin khatna khou tei color rek dai tu gay hiatlou dina. Ti thau khou color twmei kam khou nai tu kabaanc tin ta. Extension twna ni nai de ni tu e, ti saeng kha. Kummei twna nunc tei zaucna, asa kumna kakai khou napganv suang kan sw ni twna kakhan ni ta. Napganv twmei tu suang dat ma ding e na. Ni. Kumna lungc riu, heikummei cho nang rui, heikummei tuang phey baan ni piu thauna kana, tei thauna, thut thauna, khou e, hangmei ti tei thauna, Dracula kumna ganv khat zay tim taloumei baan tin kummei tei khou e, tat patmei tw ruina, Ravguangc ta, maansei ta, nang pui nang pu ta chakhwang sw ta, mi kum hei tei louna nang kai khou ta gu khou, pou nang neihla kan dai. Nang pui nunc na, asa luna how gay ding ta, asa how gay ding e nu, na pui mu twna sa dat khana mak ki. Pui pu rui sini, he, zauc chamei ta pou Ravguangc le kumna zauc cha the ni na. Mi zat hei nu dat mak khe. Ni. Taw kan nunc lipstick tei ni, kasi nunc ni, zaengna kum tu, thut bam mak ki cho, tbi khou zauc ni, be, katu khou chum, katu khou ti, katu khou tan thut bam mak ki cho. He, be, na be, na puni chum, na puni, kaza za sw na puni tei bam do, tiki. Nangniw tei bammei ta akhunmei lipstick khou tei tei tuang. Zay kumna hangna tei bamna. Anu, siwan gammei twna nunc tu suk tei bam tuang de. Kakamna tei bam de tu thay mak khe de, senwan tu khat si tei mak ding, lat piu hak ding. Khat si tei mei, mei ni thay de, na nunc thu. Khoumei nunc ni tei mei, kum nu mei, ta tuang the, taw samei. Kummei tei thu. Hoi. Ai ra ning ni mak khe kadai swna 7 day khou, nan hi mak khe ta. Lipstick ni tei riu tu, nail polish ni tei riu tu. Tei tu. Mei teimei tei nang ta thow rui kuaylou na. Lipstick teimei na nang chi bak charo bam khou thow dang kuaylou na. Nang baan ting mu thin bam khou kuay dat mak ki mei. Tei tho, tiki tabui color sw nang teimei tei zauclou ta tuang. Hangmei tei tei riu na. Ramhmei tei meic kai how, how ganv ka, panlik zinzana khou ni, shining kummei ni tei chap thakna, mei thin kummei ni tei bam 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 thay khou. Heikummei zat tei sw riu, ta tuang e Ravguangc ni samei. Modest sw nina de, decent sw nina de, twna khat swna, nang nail polish sw ni teina lungc puni the. Lipstick sw ni teina lungc puni the. Tiki nail color twna tau tu mpeyna mal swmei nai gay the cho. Heikummei tei teina lungc nina de. Mei hei rui rin thu, nang ta ni maansei rui chakhwang sw ni tuang ram e. Nang rui ni Ravguangc ta chakhwang sw mak khe. Akhatni nang ta zauc bammei guay tei ni nang khat sa chakhwang sw mak khe. Kumna lungc khou tu ramhmei tei. Heikummei tuang phey baan khou aniu puna lungc di khou tu. Kumna mi sa tei heikumna aniu lungc di khou tu. Tu ta rui na naimei kang duak padiklouna lungc di khou tu aniu. Hei. Taw bang kanu kuan khou thaeng bammei nunc tei charen charen na ritmei sin kum de. Hei di dimei chaka kamei ni thaeng bammei na. Mei tei fashion hei ta tuang the na si. Mei tei thaenglou tei chu. 7 day mei twna nunc guay. Mun bo, mun, mun bo, mun mei kanu kuan thau tu. Mun tuang tu mun mei ta tuang. Kanu kuan tu kapui, kapui rui git thau na tu. Kapui rui ni karana rui ni thay na. Mun tuang mun mei, kum kha git thau tuang dai. Ai kadak, kadak. Mun kan de ta de na si. Nu mei, ti tu git thau ta, tu git thau la te ni ka tu. Mun ma di ke, thuan mei twna nunc ta zauc ne, nu kuan. Git thau ra bam de, na nunc ta kau duang kum na. Niw, gay zumei bam na kana, bi di ni ra, ni kum, ti theng lou dam na de. Ni. Phu gay mak khe the nangniw ta ni, kum se sinsw kum the, lecture ta ni. Okay, heikumna lungc riu, mei hei decent, modest twna kaw mak ge tuang e Bible. Kumna lungcmei ganv khou nang ganv khatna sa se, nang tipian ta ngam mak khe. Chakhwang laa taw mak khe. Mei zauc de ai rui sa tram mak ge mei hei. Mary Quant twmei pui hei. Meipui Mary Quant twmei hei. It is the mother of the mini skirt. Asei twna nunc de mini skirt, mini skirt twna piu bammei tuang pheyban tu meipui ruina kasiam pat tuang the se. Mini skirt kasiam patmei pui the, Mary Quant tw bammei. Kamei hei designer the, ni ready to wear clothes guay tuang designer the. Meipui rui tabui sa bo. Meipui rui tabui sa bo, direct quote ai sw e. Zauc puni. Her aim is, kamei rui mini skirt kati thay ni, san san saeng kai bo. Mini skirt san san saengmei nai bo. Mei dui duimei tuang skirt nunc ta kasiam patmei tuang katuang aim tu tabui khang bo sa ding kumna sa e. To dress women so men would feel like tearing the wrapping off. English thaymei guay, ai sa mak sang thay tu ta. Mei kummei tuang pheyban ta Mary Quant twmei pui kasiam patmei khou tabui bo. Gaanvmei guay tei zauc rei, wrapping twna samei kai rei, duamlou bammei twna samei kai lak puni. Kummei tuang pheyban tei zauc rei, siat kakna dat ganna, siat prok pat ni ti khang, maansei gaanvmei nunc guay ruina king gay mak puni, laganv ni ti khang kasiam tuang e ta, meipui tuang aim. Mary Quant tuang aim. Ni. Mini skirt. Ai rui sei tuni khou salou nimei hei, it is against the Bible. Mei hei Bible ruina modest tuang dressing khou put mak ge. Hi, mei kasiam patmei pui rui sini, kamuang rui direct ai rui mei kasiammei thu, twna nunc tuang pheyban how gay kadu khang ram guay ki. Si kadu khang kasiamlou tuang dui twna, kamei rui salou tuang twna se. Heikummei tuang pheyban guay, asei twna pha kamei nunc rui, twna rammei tei teenage sw gangmei nunc rui, heikummei tuang pheyban piu bammei tei tei, mi tei decent sw mak khe de Ravguangc khou, modest sw mak khe de, Timothy khou hyloumei tei, mi hei nuh mak khe de twmei aniu thay e na. Katana khou, luai kani the, soberly, dress soberly. Mi rui samei thu, Greek tuang latkaeng kummei hei, Greek tuang latkaeng khou, sophrosyne twmei tuang lat khou guang tuang e. Mi tuang kabah khou thu, nang tuang lungning khou, akhatni nang tuang lung wakhan khou mi kaguayna hei lou tin lana ta, mi kaguayna ruina maansei ta ti hei tina, tina kahawmei, tii nai makmei twmei ti sober twna kumna English rui sa e. Mei rui samei thu tabui cho tiki sensible, flashy sw makmei, flashy sw makmei, palik palana sw makmei tuang pheyban kummei ta piu riu tw tuang e. Tiki nang rui piumei ganv khou serious swmei, reasonable swmei, heikummei tuang pheyban ta piu o ta. Aniu lat thau pi zaeng rui sa ta ngam mak ge tiki, aniu picture zaucmei ganv khou ni thay tuang. Tau hei, heikummei tuang pheyban nai ni, mpeyna palik palana kahu kaha, heikummei tuang pheyban zana mi sober sw makmei tuang pheyban ta English rui Bible khou saloumei khou de. Ni, zauc. Ni. Se. Hei tu, hei pheyban e na thow rui sa tu mei suai par khou fashion the tu tuang dina si tau kan tu. Chap samei khou kapri khou tei khou khang rau khou tei kam heng e, color hei rek direct khou tinloumei zana Bible rui mi sober swmei kaw mak e. Heikummei pheyban ni suai nuh mak ge tu tuang. Bible rui Timothy khou salou. Sei aniu nac nunc kum suai ta bammei ta mei ti ti sw pa khang kage nai. Mei hei flashy swmei pheyban twna kaw e. Heikummei hei Bible rui nuh mak khe. Romans 12 tuang 1 khou Bible rui na tabui sa bo. Naniw tuang pum hei Ravguangc khou ringh kai pat swna kat ni nai e. Tau, heikummei tuang pheyban nunc ni suai la ta, aniu tuang pum Ravguangc khou ringh kai pat swna kat ni twna guang twna Ravguangc ni laalou pan dai. Heikummei tuang pheyban tu suaina nang ravkai chaeng mun khou tagut ngam pan dai. Romans khou saloumei tu, aniu tuang pum hei Ravguangc khou ringh kai pat swna kat ni nai. Nang ringh kai pat, nang pum hei ringh kai pat swna kat ni e ti tin. Nang rui piu bammei tuang pheyban tu rui ni Ravguangc ta chakhwang swmei, puipu, ganvsw gandai ta chakhwang swmei, akhatni maansei rui na nang ta zauclou khou chakhwang sw biumei pum sw rey nina doi. Kalam thu Ravguangc thu chakhwang sw biu rap, Ravguangc dina se. Ni. Zauc khou T-shirt guay kha. Asei aniu rui na rit bammei tuang T-shirt, aniu nac nunc tuang T-shirt tei ni aniu zauc khou na. Ai church sa lak e, kazanc sa lak e, neih khat kawai ai pu bammei ganv khou, ganv khat pu na gut le. Aniu tuang church khou ganv khat pu na gut le. Gutmei khou katuang T-shirt tuang ri gutmei ganv khou kathei khou heikummei tuang danger, Ram tei Dracula twmei tuang phurit ta ritloumei ravkai khou thu. Sei rit bammei tuang T-shirt guay hei chik thi di ne, how gay the twna mei tuang T-shirt nunc ni laalou mak ge, kamakmei chadamei, mei tumei mei. Kumna latkaeng, warning khou zauc ni. Kumna sa e khou warning, I say bad words. Chik si lu tu, ai tu latsimei sa pou de twmei latkaeng kahi rui rit ta bam tuang. Khou ravkai khou gut ra. Khat rui na khou, wine is just, wait, wine is just light. How than mak ge. Mei tu it fix everything, zau zang kai rap tei problem khat sa mak ge. Zu, zu tuang the, twmei tuang latkaeng hi na ta bam. Ai rui na Spicer khou ai, atuang master sam kai na bammei ganv khou. Andhra khou aniu kuay ta khwan e. Andhra khou Film City khou gutmei khou ai T-shirt khat lu e. T-shirt ai latkaeng zauclou mak tuang. Color and design ta khou kai hak nai rit na pat the tingzin de. Atuang professor ai ta sa e. Nang mei phurit hei, taw phurit rit ta ri tu de. Tabui swna cho sir tiki, mi tuang latkaeng hei nuh dai. Mi tuang latkaeng khou thei thei nei tuai nai na, lat patna zauc tiki tabui. Si hakmei, sa pat si hakmei, tha lou laumei tuang latkaeng hylou bam khou. Ai tu mi ti zaucloumei. Mi nai tu ra mi tuang phurit tei mei Andhra kumna ai dat kan de. Kumna aniu rui na suai bammei tuang phey ba, aniu rit bammei tuang kadai swna T-shirt guay, mi tuang print, akhatni wording guay, aniu zauc ni ne, heikummei tuang phey ba na aniu rit zat lak ni ne. Aniu checksin kan ke nai. Katang khou, Proverbs 23 tuang 7 khou tabui sa e. The way we live the Christian life is largely determined by the way we think. For as he thinketh in his heart, so is he. Christian tuang panty khou, nang lungning ti hei, reymei khou nang mei ti tei tiang kam hei khang e de. Kalam thu mei hei tiang kam mak ge sa tei, mi khou ning pat patmei tei nang puni the. Kumna mi tei aniu section ni na the. Dress akhatni appearance, nang lu nang ria, nang tuang phey ban hei rui na, mei rui na, nang tuang Christian tuang panty khou index the tw tuang. Aniu latrik phek patlamei ganv khou content index na nai, mi khou ti zauc rap tei kahow khou naimei guay tei how dut twmei kumna. Aniu tuang phey ban tei zaucna nang ta how dut, nang tuang lamzat ta how dut twmei tuang kandih di the. Kumna adorning aniu tuang pum ta ti hei, aniu tuang pum guan ta ti hei, mpeyna colorful swmei cosmetic ramhmei tei glittering jewellery, kachaek dandi, ramhmei tei kacha kacha hianlouna lungmei hei, luxurious clothes, kara ta sa kumna kaman kum kummei tuang phey ban ta piuna show off, maansei guay tu mei nai chi ngammei chi twna, heikumna rianmei zat hei, khat sini nuh mak ge, mi hei rui aniu khou puangmei, gaeng swmei tuang lungning tei aniu khou phungc guanglou e, mei tei gaeng swmei tuang lungning phungc guang kani sa tei, aniu tuang Ravguangc le nei kha khou kiang liang hei tidulou puni the, tidulou puni the. Pai khou lou khou. Nangniw rui na ai Bible text guay ta mathangc mathangc sa ngam mak khe. Bible khou ornaments kachaek lupa sinsw nuh mak ge. Ramhmei tei phey ban khou section ni na e twmei tuang guay na palou ni tei mi khou tiilou bammei tuang Bible text guay hei nangniw note swlou nuh e, ramhmei tei photo kaplou nuh e, mei guay hei nangniw pai kha ta suai mana pa tow kan the. Kachaek dandi, ramhmei tei tabui tabui rui nangniw tuang leitian sw nuh mak ge de twmei Bible khou than thiak ta hylou bam. Mi tuang text guay hei kai khou tana palou tho, kummei sa tei mei guay tei aniu rui na how puni the twmei kumna salou nimei tuang the. Kumna Ravguangc rui na phey ban ti hei, aniu pum ta ti hei cover duang thing kadu khang. Akhatni mei rui na aniu tuang palumei how simei ta ti hei sw thing kadu khang Ravguangc ni tii tuang na ram mak ge thei mei ta. Aniu tuang how simei pum thing kadu khang, aniu pum ta ti duang thing kadu khang twna na tii tuang ram mak ge, tiki mi khou tei hianmei tuang purpose sw tabui cho. Tiki Ravguangc tuang zauzian rui nang phuam kamei paap rui padik kamei ta atuang zauzian rui gum riamlou e de. Atuang ravchaptatmei paan rui nangniw ringc khang di de twmei tei Ravguangc rui na aniu khou tihowlou tuang e tei aniu tuang phey ban rui na. Kummei zaeng rui na aniu tuang phey ban hei, our clothing is supposed to tell the truth about the gospel. Nang rui piu bammei tuang phey ban rui, nang lwmmei tuang phuamling, nang lwmmei tuang Ravguangc tei meic kathuicna khou dinc ta khang kage nai the. If it shows the world that Jesus covers our shame and makes us decent, our clothes cover our nakedness as the clothing of Christ covers our sin. Revelation 3:18. Ndauhloumei 3 tuang 18 khou samei kumna, Khrista rui na katuang phey ban, katuang zauzian ta rui, ramhmei tei katuang ravchaptatmei ta rui aniu tuang mphuammei guay ta lat pan kana gumliamloumei kumna, asei aniu tuang phey ban rui aniu tuang pum ta gumliam bammei hei, Ravguangc tuang nzianmei meic kaguayna ta bum riam ngammei de twmei tuang latkaeng hei dinc dawna lungc kadu khang Ravguangc ni aniu tuang mei tuang phey baan e, nang pumc ta gum thing twna ramh na Ravguangc ram gay ta lungc daw kadu khang mi hei tiilou tuang the, kumna sa. Nkingloumei guay khou Ravguangc ni na suaihiam mbui nraymei tiilou la. Nang ai rui suai bammei tuang phey baan e, Ravguangc ta ai sa khwang swna bam dai. Apui apu ta ganv sw ganv dai ta, atuang phuamling ta ni ai mei phey baan rampiu rui na ai sa khwang swna bam pu de sw ni. Ravguangc rui na nang phey baan pat nung thaumei ganv khou decent sw ni na e, modest sw ni na e twna saloumei guay ta ai sa piuna bam dai. Kumna mak ge ta atuang phey baan rampiu rui ganv khat lungning ta tii kabiuna bam tuang, ganv khat lungning ta paap pu zay keylouna bam tuang, atuang lamchat akumna dinc daw ta bam tuang. Corinthian khou samei ta nang Ravguangc tuang chithi akhat swna tingmik pum nang maansei khou tabui tuang message nang dinc tana bam tuang. Nang ravkai tatmei twna rui, nang tuang tak tu twna rui, nang Bible pamei twna rui, nang tingkauh guang ram mak ge. Tiki nang tuang phey baan rampiu khou rui nganvna Ravguangc rui aniu ta zauc puni the. Kumna aniu chariak thayna lungc khou, aniu rui piuna tingmik pum piu suaina bammei tuang phey baan rui na aniu thow cho twmei hei Ravguangc khou dinc daw na kan. Ravguangc khou guangloumei nac nunc sw la, aniu tuang kheiliak, aniu tuang lamchat Ravguangc ram gay tei nang tuang phey baan khou nganvna, atuang phey baan khou nganvna lungcsin pat ngammei Christian akhat khat sw di khou twmei latkaeng hei kadilouna luai kan ni the. Kingloumei guay khou Ravguangc ni na sabi saba makmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan di tho. Amen.